Good morning, viewers khan. Aji la news shuru kuribo. News shuru nokuri age te apni khan sob ke ekta hoshiar thakibole laga khobor janai dibole mon ase ki ami khan la jaga te ajikali pani bishi giri kena ahi ase. Etu time te, enia time te tu nodi, nohoile bi pani bishi jama hua la jaga, enia time, enia jaga khan te tu najai kena thakibi. Tate aro specially Dimapur la Dhansiri River te tu ekdam najabi. Kile tate jaga te tu hodai sal etu pani pra manu laga jan bishi loi di ase. May 15 laga din te bi Dhansiri River te pani pra 13 sal bacha ekjon ke loi jaise enia khobor pa ase. Etu time te enia pani gela season te tu pura manu apni khan sob hoshiar thakibo koina etu bi janai di ase. Peducha aro Zubza mojo te landslide pra rasta khan bishi bia kuri kena thaka karne Deputy Commissioner Kohima Gregory Thejawelia pra jakali ekta travel advisory issue kuri dishe. Tate dikhi pa ase ki May 20 pra loi kena May 27 tak 12 baji midnight pra 2 AM morning tak gari ekta bi aja nokuribo koa ase. Gari laga movement suspend kuribole thaka jaga tu chainage KM 155 Steel Bridge area Kohima to Dimapur four lane road tak aro Sechü Zubza Police Station pra loi kena Peducha Check Post Green Hills Restaurant tak gari movement nathakibo koina enia janai di ase. Rising People Party khan pra recently NDPP khan ke debate te challenge kuri na thaka opor te NDPP khan pra itya tak bi eku jawab dia nai. Etu nimte RPP khan pra aru bi jakali koise ki jodi NDPP khan tu debate tu ekla accept kuribole bhoi nohole bi bhoi nohole dukh pai ase koile tu RPP khan tu pura UDA government tate NDPP, NPF, BJP, independent MLA etu khan sob logote ekilog debate kuribole tayar ase koa ase. RPP khan pra UDA government khan ke joldi etu challenge opor jawab dibi koina enia RPP khan pra janai di ase. Khobor pa ase ki Manipur government pra pasta police personnel ke suspend kuri dishe koa ase. Aro suspend kuri la karan tu government pra tai khan ke police quarter di kena thaka tu tai khan nobuhi kena alag manu khan ke bhara pra di kena buhibole dia nimte suspend kuri dishe koa ase. Pasjon suspend hui kena thaka te ekjon tu maki thakishe. Government pra koa ase ki itya tak bi kom se kom tinta police personnel ke suspect kuri ase koa ase enika same case te. Etu karne police khan pra etu mamla opor investigate kuri kena jai ase koina enia khobor tu jana ase. Last year Mizoram te African swine fever bimar pra 20,000 opor gahori ke morai di kena ase. Tate etu bimar tu Meghalaya, Tripura etu states khan te bi lagi jaise. Aru itya Nagaland state Longleng district te bi etu African swine flu bimar tu ahi jaise koina officials khan pra confirm kuri dishe. Longleng Deputy Commissioner pra affect hoi kena thaka jaga khan tu duita zone, infected zone aru surveillance zone enika bhag kuri dishe. Tate etu bimar laga opor eku officials khan pra eku notice nadia tak tu eku changes khushi khushi khan nokuribi koa ase. Etu duita zone te gahori bikai thaka khan aru mangso katia khan bi eku etu khan sob ban kuri di kena ase aru etu ekla nohoi kena bahar pra gahori ani thaka aru loi jai thaka bahar jaga te loi jai thaka etu khan pura ban kuri dishe koina DC pra enika janai dishe. Nagaland Family Health Survey khan pra ami khan laga state kintu dry state koina etu laga alcohol consumption report di kena thaka te dikhi pa ase ki 15 sal opor pra mudu kha tu national average pra bi bishi ase enia koa ase. Aru etu ekla nohoi kena tobacco kha laga bi Nagaland tu all India average pra bi bishi ase koina enia report di ase. Nagaland te 15 to 49 sal mota khan mudu kha tu 31% ase koa ase, kintu national average pra bi bishi ase, 22.4%. Tate same age group te maiki khan tu khali 1.4% kha ase, aru etu bi national average pra bi bishi ase koa ase, aru etu tu 0.7%. District wise te saishe koile tu adult male pra mudu kha tu Wokha te sobse bishi ase, 27.7%. Second Kohima, 27.4%. Etu piche te Peren, Dimapur thaki ase. Aru maiki laga saishe koile tu Dimapur te highest ase. Etu piche te Peren aru Kohima thaki ase. Tate aru tobacco laga saishe koile tu Longleng te sobse bishi ase, 54% manu pra khai ase. Aru etu piche te Mokokchung 53%, etu piche te Mon district 52.4% ase koina apni khan ke etu khobor janai di ase. Finland aro Sweden pra jakali NATO join kuribole la application tu submit kurishe koina enia khobor pa ase. NATO khan pra koa tu etia etia join tu kuribole naparo koishe. Kom se kom 8 to 12 months enia lagibo koa ase. Hoile bi NATO khan para koa tu tai khan pare tak joldi accept kuribole koshish kuribo koa ase. Finland aro Sweden para NATO join kuribole la faisla tu loi lishe. Hoile bi alag side te saishe koile tu Russia khan para already warn kuri kena ase ki, warn kuri kena ase NATO join nokuri koina. To jodi tai jun para join kuri lishe koile tu bishi dangor hadsa hobole laga enia dikhi pabole ase ami khan. Gujarat Morbi district te jagali ekta nimok packing kure laga factory te wall bhangi kena kom se kom 12 labourers laga jan tu loi lishe koa ase. Officials khan para etu hadsa hua jaga te jai kena manu khan tu aru bi phasi kena ase na nai, etu khan bisari ase koa ase. Aru PM Modi para bi etu hadsa la huni kena family members khan ke, jan jala family members khan ke rupees 2 lakhs dibole announce kuri dishe.